ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ካብ ናይ CRG ስቱድዮ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ዝብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና። Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sam från CRG Studio med det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ቃል፣ ቃል ጸጋ ምዝራብ ድብል ክንካፈል ኢና። Och idag ska vi få ta del av ordet, tala ord av nåd. መጽሓፍ ቅዱስ ቆሎሴ 4:6። I Kolosserbrevet kapitel 4, vers 6. ንነፍሲ ወከፍ ከም ዝግባእ ከመይ ጌርኩም ክትምልሱ ምእንቲ ክትፈልጡ፣ ዘረባኹም ብጨው እተቓመመ ኩሉ ሳዕ ብጸጋ ይኹን። Det står: Ert tal ska alltid vara vänligt, kryddat med salt, så att ni vet hur ni ska svara var och en. ዋው! ርኢኹም ብሩኻት ክርስትያናት፣ ሽግርና ከመይ ጌርና ከም ንዛረብ፣ ከመይ ጌርና ንኹነታትና፣ ከመይ ጌርና ንስምዒትና፣ ከመይ ጌርና ንዘጋጥመና ምላሽ ከም ንህብ ትሬን ስለ ዘይኮንና እዩ ሽግርና። En av misstag som många av oss kristna kan göra, det är att vi inte har lärt oss hur vi ger gensvar till vår situation, till våra känslor, till vår omständighet. ስለዚ ገለገለ ብስምዒትና ንዛረብ፣ ገለገለ ሰብ ከም ዝዛረቦ ንዛረብ፣ ገለገለ ዓለም ከም ትዛረቦ ንዛረብ፣ which means ናይ መንግስቲ ኣምላኽ ኣዘራርባ ኣይተማሃርናን ማለት እዩ። Och det har lett till att ibland vi talar utifrån våra känslor, ibland vi talar utifrån det vi hör, ibland talar vi så som världen gör. Och då gör att vi inte kan leva det Guds rike tal. ስለዚ ንነፍሲ ወከፍ ከም ዝግባእ ከመይ ጌርኩም ከም እትምልሱ ምእንቲ ክትፈልጡ እዩ። Här står det: så att ni vet hur ni ska svara var och en. ንነፍሲ ወከፍ ክብል ከሎ ንኹነታትና ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ንዘጋጥመና ነገር፣ ንስምዒትና ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ኣብ ሓሳብና ንዝመፁ ነገራት ክኸውን፣ ንኤቭሪቲንግ ከም ዝግባእ ምዝራብ ክንላመድ ኣለና። Och här ser vi när han säger att kunna svara var och en, här kan vi ta in våra känslor, våra liv, vår omständighet, våra tankar. Så hur vi svarar var och en, alltihopa. ስለዚ ኩሉ ግዜ ካብ ኣፍና ዝወፅእ ቃል ብጨው እተቓመመ ኩሉ ሳዕ ብግሬስ ብጸጋ ክኸውን ኣለዎ። Så det är därför vårt tal ska alltid vara vänligt och kryddat med salt, fylld av nåd. ማለት ካብ ኣፍና ጸጋ ዝተመልአ ወርድ ጥራሕ ክነውፅእ ኣለና። Så det är därför vi behöver endast tala ut ord som är av nåd. ርኢኹም፣ ብጸጋ ዝተመልአ ዝተቓነየ ቃላት እንድሕር ካብ ኣፍና ክወፅእ ጀሚሩ፣ ከም ዝግባእ ንነገራት ምላሽ ምሃብ ንፈልጥ ኢና ማለት እዩ። Så om vi börjar tala ut ord av nåd i alla våra omständigheter så har vi lärt oss hur vi kan svara allt, var och en. ማለት ኩሉ ሳዕ ጸጋ ዘለዎ ቃል ካብ ኣፍና ዘይነውፅእ እንተኾይንና፣ ቃል ጸጋ ደይንዛረብ እንድሕር ኮይንና፣ ጸግኡ ኣብ ህይወትና ክበዝሐልና ኣይክእልን እዩ። Så om vi inte lär oss att prata tal av nåd varje gång så kan inte nåden öka i våra liv. ብሉጽ ህይወት ውጽኢት ብሉጽ ኣንደበት እዩ። Det bästa livet är resultatet av de bästa orden. ስለዚ ብጨው ብጸጋ ዝተቓመመ ቃል ኣብ ኣፍና እንተዘይተረኺቡ፣ ኣብ ህይወትና ድማ ጸጋ ኣምላኽ ኣይርከብን እዩ። Så om vi inte lär oss att använda ordtal som är kryddat av salt och vänlighet så kommer vi inte kunna se Guds nåd över våra liv heller. ስለዚ ንኹሉ ዘጋጥመኩም ብግቡእ መልሲ ምሃብ ተላመዱ። Så lär er att ge rätt svar till allt det ni möter. ሕማም ቃንዛ ኣብ ስጋኹም ክትርእዩ ከለኹም፣ Så när ni ser smärta eller sjukdom över er kropp, ከምኡ ዓይነት ነገር ክስምዐኩም ከሎ፣ när ni börjar känna sånt, ከመይ ብግቡእ ከም ትምልስሉ ነዚ ነገር ተምሃሩ። lär er hur ni kan ge rätta svar åt det. ይሓምም ኣለኹ፣ ይቕንዞ ኣለኹ፣ ኣይከኣልኩን ኣይንበል። Låt oss inte säga: "Oj, jag börjar bli sjuk, jag har smärta, jag klarar inte av det här längre." ነቲ ስምዒት፣ ነቲ ቃንዛ ኢን ክራይስት ኮይንና፣ ኣነ ኣብ ክርስቶስ ተፈዊሰ እየ፣ ሕማም ኣባይ ኣይትሰርሕን ኢኻ፣ I am healed ምባል ንላመድ። Så låt oss lära oss istället ta på de platsen vi har ont och säga: "Jag är i Kristus och sjukdom, du har inte plats över mig. Jag är helad genom Kristus Jesus." ነገራትኩም ኩሉ ምድረ በዳ ኮይኑ ክትርእይዎ ከለኹም፣ När ni ser allt runt omkring er som öken, ኣብ ብዙሕ ነገራት ባዶነት ክትርእዩ ከለኹም፣ när ni ser tomhet i många era områden, ነቲ ነገር ከመይ ከም ትምልስሉ ፍለጡ። lär er hur ni kan svara gentemot det. ኖ፣ ናተይ ነገር ኣብ ክርስቶስ ሙሉእ እዩ፣ ባዶነት ኣባይ ኣይሰርሕን እዩ በሉ። Så börja tala ut: "Hos mig är det fullt genom Kristus och tomhet funkar inte hos mig." ርኢኹም ብሩኻት፣ ኩሉ ግዜ ዘረባኹም ብጸጋ፣ ብጨው ብጸጋ ዝተቓመመ ይኹን። Så låt ert tal alltid vara fyllda av salt och nåd. ኩሉ ሳዕ ብጸጋ ተዛረቡ። Tala endast av nåd. ካብ ጸጋ ከይትወርዱ። Gå inte ner från nåden. ብዙሓት ክርስትያናት ካብ ጸጋ ንወድቕ ብኣፍና ኢና። Många av oss kristna faller från nåden genom våra ord. ብዙሓት ክርስትያናት ኣባና ዘሎ ጸጋ ንኸይግለጽ ንኽልክሎ ብኣንደበትና እዩ። Många av oss kristna, hur vi stoppar att den nåden som vi har ska manifesteras från det genom våra ord. ንስኹም ደቂ ጸጋ ኢኹም እሞ ኩሎም ቃላትኩም ብጨው ዝተቓመሙ ኩሉ ሳዕ ብጸጋ ኣምላኽ ይኹኑ። Så ni är barn till nåden, så låt alltid era tal vara kryddat med salt och vänlighet, så tala endast ord av nåd. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። ሻሎም። Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.